Roztomili moi, wyrządzę wam teraz taką pogodkę, taką bojkę o zającu, o baronie, a o kurczoku. A to będzie bojka, co była, co była na Wielkanoc, jak oto Kiesi hańdowni. Nie wiem kiedy, ale Kiesi się to wydarzyło na jednej gospodarce. Jak macie radzi, to moi drzistani, to mi dajcie pyty suba, dajcie mi palec do wyrchu, dziękuję pięknie. To już Rostomil, jako to było z tym zającem, z tym kurczokiem a baronem. Zając jednego razu przyszedł ku baronowi, a mu prawi: nie wiesz, kany je kurczok, ten z kierem rzechuńskiego roku na jor wyrządzał? Na ni kurczoków rzech już dawno nie widział. Łuńskiego roku na jor małe kurzęta goniły po placu, to se spominą. Może recht, najprzód były wajca, potem kwuczka, na nich siadła, a wylęgły się takowne żółte małe podciepy. Najprzód ty wajca skąsik się wzięny, myślę, że o tym coś może wiedzieć Kochut. Kochut mało kiedy z kim wyrządzał. Chodził jeny po placu, a piął, roz na ziemi, a roz na grzędzie. Zależało od tego, jaki będzie czas. Jednak o te razy, jak uwidział zająca z baronem, tuż ku nim przyszedł, a prawi: nie chcę wam nic prawić, ale na wajcach się na ozajst nie znocie. Baron się poszkrobał racią poczepani, a prawi: Kochucie, tuż wyrządzaj, posłuchamy. Kochut zapiął, podziwał się ku niebu, jaki będzie czas, a prawi: zima już przeszła, a mamy jor. Wszystko się zieleni, budzi się do życia. Ludzie temu prawią Wielkanoc. Nie wiem gans, co to znaczy, ale isto to je jakiś ich święto, co się w nim wszystko rodzi do życia. Aspoň tak se myślę, bo dycki gaździno nasadzi kurę na wajcach, a za porę tydni się klują małe kurzęta. W ten czas tych wajec gaździno bierę moc, a potem ich jej cery szumnie malują, narosną te barwy, a poski. Bierą a i te wajce do kościoła, z wursztym, a z buchtą, a farosz to kropi święconą wodą, a potem w niedzielę to rano jedzą, a gorty wajca, bo prawią, że wajca to je znak żywota. Baron się zaś poszkrobał po trzepani, a prawi: wiesz, Jorzek widział, jak gaździno piekła takowną buchtę, co była ganz podobno do mnie. A kajżeś to widział, byłżeś w kuchyni? Zawrzeszczał zając. Na ni w kuchyni żech nie był, ale okno je tak nisko, że poradzę do niego łeb wrazić, a chnet wszystko widzę. Kochut zaś zapiął, zatrzepał skrzydłami, a prawi: tuż ja ci rzeknę, czemu żeś taki zacny? Bo tyzie bez mala symbolem Jezusa, takiego Boga, kiery we Wielkanoc umiero, a potem się zaś rodzi. Jo tego moc nie poradzę pojąć, ale taki żech je. Słyszałech, jak gazda prawi coś o baranku Bożym. Wiesz co, najlepsze będzie, jak wrazisz łeb do kuchynie, a posłuchasz, co tam we Wielkanoc się wyrządza. Na zająca przyszły nerwy, a prawi: tuż posłuchajcie, a Jorzek widział, jak cery gaździnej łyńskiego roku w koszu miały takowne zające z czekulady. Te zające miały uszy, a gębę gans jak jo. Kapkę żech się wylękał, bo myślałem, że to są moi dziecka, ale przeca one w ten czas spały w trowie. Cóż to mogło być? Teraz baron odewrzył dziepro gębę, a prawi: we Wielkanoc zające się piecze, bo żech widział taki fajne wypieczone, a woniały, że gans się mi chciało. Jezeryna, to ludzie nas pieką, a potem jedzą w tę wielką noc? Czy jako się to nazywa? Nie wariocie, prawi baron. To były takowne buchty, co wyglądały jak zające, ale możne, że to były króliki. Gans ci nie poradzę powiedzieć. Ale wiecie, co je fajne we Wielkanoc, prawi Kochut, że my są najważniejsi, bo kany się nie podziwocie, tam uwidzicie barona, kokota, kurzęta albo zająca, a i kurę. Moja już siedzi na wajcach, a chnet się ulęgną kurzęta. A z nich urosną kurczoki, a z kurczoków kury, a kochuty. No a zającu kurczok, z kierem żeś wyrządzał łyńskiego roku, to je jo. Widzisz, taki to je, że się rodzymy, potem rosnymy, a na koniec umieramy. Każdy rok się kurzęta klują z wajec, a każdy rok je Wielkanoc, ale ludzie wierzą, że najprzód coś im musi umrzeć, co by się potem na nowo urodzić. Baron ze zającym się na siebie podziwali, co ten kochut drziszcze. Tak se te zwierzęta powyrządzały, a to gans było we Wielki Piątek. Potem przyszła sobota,
A Wielkanoc, po niej przyszedł pędziałek, co się na niego prawi śmiergust, roz za róg, te trzy zwierzęta są zocne. Ale isto eny kochut wie, co to wajco znaczy, że to je nowe życi. Furt mu to jednako w głowie nie siedzi, że coś i umiero, a potem chnet ożywo. Kochut nie wie, bo nie musi wiedzieć, ale my wiemy roztomili, że Wielkanoc to już nie zależy jako kto tą Wielkanoc obchodzi, a świętuje. Wielkanoc to jest wspomnienie Jezusa, że to jest najpierw śmierć, a potem nowe życie. Bo Jezus powstał z martwych, a Jezus umrzył za wszystkich i kupił nas wszystkich od grzechu. I jak już będzie ta Wielkanoc, to se wspomnijcie na tego Jezusa, co on furt żyje, a ta Wielkanoc to jest wspomnienie tego, że umrzył, a potem za 3 dni zaś powstał z martwych. Roztomili mocie takie obrazki tutaj po kole mojej głowy. Jeden obrazek to jest taka pytka, co byście subskrybowali mój kanał. To jest do mnie ważne, bo ja chcę, żeby ta nasza cieszyńska rzecz, to nasze drzistani poszło do świata. A drugi obrazek to jest film, co się wam można będzie podobał, a ten trzeci obrazek to jest playlista, co tam są filmy, co są powiązane z Wielkanocą. To są takie filmy o tradycji, o zwyczajach, o obrzędach. Dziękuję wam pięknie, miejcie się pięknie.